Manni? Ég bara ágætur. Mevrouw Verkoeman, Eindhoven og Masters framföra í apríl og skráningi það opið.
vilja alltaf skrá sig í það mót sem fyrst og tryggja sér Iceland Open og Masters-deildina sem á 790 og hækkaðu krúsukall núna eftir 15. mars. Því finnst þið kaupina því við erum treyningu eintak því að allir þeir eru búnir að kaupana og þetta er treyning eintak. Eftir að því að það voru senda inn í vöndur og við ekki ákvaða að lofa að sæðleitingar verði til að við erum að lofa þetta.
Game on, Rogar. What else is there? Yeah. What place? How is it? I don't know.
good.
Pro
Left. Left.
Hadi bir bakalım. Ha, lekker.
Look. Look.
Lekko olemassa. On tuossa.
Eccolo, leggo. Però pur lontano. Pula.
na 2 razy.
Doet u 6.
Nej, stilla. Har jag spelat till? Ja. Behöver börja kolla. Jag skriver. Men allt är rättsingen. Nej, så sluta. Vad är efter sista leken? Hålla den. Ja, ja. Du börjar filma. D6. Zit er 6 plus 16, nou dan is het. Zit er 16.
Zet in. 66 graden. Nee, ga dit.
Jesus.
fylla blodprov, oljeläckor, undersöka. zit in over. Lekker. Erop.
Ah, is waar? Nog even een pakje. Apple. Is hier rustig. Heel nice. Thank you. Nice man.
skrifa. Hann veit af því, já. Red Bulli. Red Bulli. Hérna. Þetta er Ingi Þór, eða ekki? Jú. Já. Þorgeir byrjar. Red Bulli. Gangi vel. Það er 59, 69, 78.
ætlaði að vera hinum með. 3, En ekki svona langt. Það veit ekki verið. Ready, guys? Lekker.
Vel leggur.
leggur og leikur. Þetta er beina, það gæti ekki verið mikið með þessu. Nei. Svolítið drýtt. Þeir eru náttúrulega báðir á bólu. Já. Já.
Já, þrír, fyrir ekki að ég reikna alltaf þristis. Ég fann að reikna alltaf þristis sem 7. Hvað ég því, hvað er ekki? Það er ekki gott að segja þetta líka. Ó, hvað hefur við að það? 61. Drasl. Shoot. Já. Jesus Christ. Podríš si zročiť.
됐어. Kracht 2, 60. Nee. 60. 53. Ja, dat is het. Sorry. Þetta eru fjólugerðir. Þetta eru 30.
Need to lose. Gerçi. Ahçıya gel. Şey geliyor. Hazırlayın. Yes. Kim çıkar? Doktorumuz kim çıkar? Trassel. Right, nej. Lägger trots right kör det. Och så starta här. Trots right. Ja, knappast.
Þetta er 76. Bara ekki.
bílar innan þeir. Nákvæmlega svona. Þeir eru mjög alveg ekki. Var það bara búlið? Já. Síðust mér? Enda með ekkert að baka. Ég tók hann að vera einhver líf og einhver drast. Okej. Men vad ska du skriva på den här? Han är lika i varv åt mitt. Han är kommentera. Ja, det är mycket igång till. Där spelar vi igen. Han har skrivit. Ja, och listar ut vilka lägen faktiskt. Så där är inte paus något av det. Han sitter i. Bílar húst, það er eitthvað leikur, annað kannski.
byrja? Alex Böhni.
Jesus.
comincia a pegar. Kaupir ég að búla? Kaupir ég að búla? Tjóð var ég búin. Ég skildi ekki hvað ég voru að gera. Kaupir ég að búla? Þorgeir? Ég ekki fengið að kasta einn bara á þetta. Kaupir ég að búla? Ég var að byrja bara strax. Já, 3 kast yfir búin. Ég alveg sammála. Ég búin að skrifa 2 leiki. Ég búin að skrifa 2 leiki. Ég höfði báði í okkar. Þetta rosalega lengi. Ég skal bara segja þér að ég skrifa 40 mínútur fyrir að róa þig. Svartur bóli. Já. Það svartur svartur. Hann kolsvartur. Ekki það sem ég var að reyna við.
Fan, hörmen klarlig. Fór ekki einu á réttan stað.
Einu sem getur hugsað, Þorgeir að drífa svo frá leikinn. Ég langt að svo komast heim. Já. Ég veit það ekki heldur sko. Sprann mér og sér mér þetta dag. Það er að spila tvo leiki hérna og tala 4 ár. Það er skildið. Ég er ekki búinn að góða með hendur. Sjá það hérna.
Marcia springt niet uit. Nee, gewoon even. Pílu og hafa gaman, skilur, það er endalaust að kæla alla niður á milli, sko. Are you ready? I can play better. Doesn't matter. Sounds good. Yeah, but no.
3. New rule. 2 against 3. Have fun. Þetta var mesh
Það varstu komið með heimadómara og þú ert óvænt að vera svona liðlega að spila það. Ég er að byrja að bóla. Skýtu búli. Hvað getur það? Nó, ég er ekki vanur að vinna bóli. Það var einu bólinn og það getur ekki.
bara hífa það í gang. New match. Það er hann efst í Var það klárið í þetta saman? Já, eftir 3 pílur þá ætti ég Já. Aðeins Máni að byrja að búla. að búlu við. Takk. Það er heldur. Það er eldri. After here. Unlucky, so. Happens. Give it a take. Sjö. Þetta er 30 og hvað, 4?
7. Eller 15. Ja, det är 15 igen. Yes. Goed stil.
Er je leus? Ja, hoe is het leus? Ja, wel, je hebt dat.
ég er búinn að Hvar ásins sem sér við? The last skriva in my life, no more darts. Är du klar? Stefan går där. Nu får du lyssna. So 54. This 55. 52 I do. Just go ahead, search down. 52. Okay.
Erfitt. Stafnir báðir. Það var 68, það er ekki það. Það er ekki gefið neitt? Já. Hvað tekur? This is better. Almost. Hey, look. Takk fyrir það. Herru þeirra. Held ég að það fara upp. Var þetta með það?